Raws li kev ua dab ua qhua uas kuv ib txwm pom los mus mas kuv tsis tau yog tus coj dab coj qhua thiab ua thawj dab, tiam sis kuv yog tus uas paub hais tias kev coj dab coj qhua ntawm kuv niam kuv txiv mus rau kuv cov kwv cov tij los mus mas kuv pom hais tias dab qhuas yog ib yam uas cov dab no mas yog los nyob rau hauv yus vaj yus tsev lawm mas nws zoo, nws tsis yog yus niam yus txiv lawm. Lawv hais tias lawv yog yus niam yus txiv yog dab nyeg no tab sis mas nws txawv, vim rau qhov yus niam yus txiv mas thaum ua neej nyob nws yeej hlub yus, tsis ntais yus noj yus haus thiab tsis ntais yus ib npib ib xu, tsis ntais yus ib rab koob ib tso xov, lawv tsuas muaj txhawb thiab hlub yus xwb. Tiam sis mas ua li cas thaum tag sim neej lawm yuav ua nyuj dab yuav ua npua tais rau, mas yog thaum uas muaj mob muaj nkeeg tuaj lawm yus, yus hnov yus niam yus txiv uas thov dab hais tias yuav cia cov xab niaj lwm xyoo tso rau qhov tsis tau muaj txawm peem, tab sis mas dab kuj hais tias tsis muaj los kom mus nrhiav nram mab nram suav los mus them thiaj li tau no mas. Yog hais tias lawv ua nruj npaum li no uas puas yog yus niam yus txiv lawm? Qhov no yog qhov uas kuv tig xav hais tias yus niam yus txiv thaum tag sim neej lawm ua cas yuav ua phem tshaj qhov uas thaum ua neej nyob no. Mas tej yam zoo li no yog tej yam uas kuv ntseeg hais tias tsis yog yus niam yus txiv, tab sis yog dab txeeg dab qus los txia ua yus niam yus txiv los ntais noj ntais haus. Tej yam no yog tej yam uas kuv paub li ntawd thiab. Cov dab no mas nws muaj cov dab uas ntau ntau yam, muaj dab vaj dab tsev, nyob li peb Hmoob muaj dab ncej tas, dab qhov txos, mus rau dab yees thab, dab txaj, mus rau dab roog, tej yam zoo li no. Cov dab no yog cov uas los nyob thiab tswj hauv peb lub cuab lub yig. Thiab tseem muaj ib co dab uas peb cov laus hu uas yog dab nywj no mas cov dab nywj no mas hais tias dab nywj tuag qab cub, nywj tuag qab cai, nywj tuag noj yeeb, nywj tuag noj tshuaj, nywj tuag poob deg, nywj tuag ua no phom raug, nywj tuag zeb luam, nywj tuag cav luam. Cov no mas yog ib txheej raug ib tug lawm no ces lwm txheej lwm tiam ua nim no cov xeeb leej xeeb ntxwv los yog tiam tub tiam kiv mus ces ib txheej yeej raug ib tug zuj zus li los mus. Mas cov no yog cov uas nywj uas dab muab coj los ua ntais noj ntais haus, ua kom yus tsev neeg puas tsuaj thiab ua kom yus nim no ntshai dab es kom yus tig los pe hawm dab xwb. Tej yam zoo li no yog tej yam uas peb Hmoob yeej kov tsis yeej li. Tiam sis yog thaum ntsib tus Tswv Yexus lawm no ces thaum ntawd yog thaum uas dab thiaj ntshai thiaj li kov yeej xwb. Tej siv tej npog ntawd ces Tswv Yexus muab yaws thiab muab tshem tawm Yexus cov ntshav los ntxuav ces du lug huv tib si lawm. Ces peb kov yeej tej hwj chim uas los tswj tuav peb lub neej poj koob yawm txwv los mus. Qhov uas kuv pab paub hais tias kev ua dab ua qhua yog ib yam uas no tsis yog cov dab nyeg uas yog dab niam dab txiv, tiam sis yog dab txeeg dab qus los txia ua yus niam yus txiv xwb thiaj li tsis hlub yus. Raws li kuv paub keeb kwm los mus yog li ntawd.